สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญเด้อ ในการหล่อองค์พระปฏิมา องค์หลวงพ่อพระปฐม ถือว่าเป็นองค์ที่เจ็ดของพิมพ์ หลังจากที่ได้ทำพิมพ์มาเป็นองค์ที่เจ็ด วันนี้เทองค์พระอยู่ที่วัดป่าคำน้ำเกี้ยง ที่พักสงฆ์คำน้ำเกี้ยง บ้านคำน้ำเกี้ยง สาธุบุญเด้อ เหตุปัจจัยความลงตัว ไม่มีคำว่าบังเอิญ ในการทำ ในการก่อสร้างองค์พระปฏิมา ฝากไว้ให้กับเยาวชนรุ่นหลัง สาธุ สาธุ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.